the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Blessed be Mary, Mother of God and our Mother. who was conceived without original sin. All together, please. O Mary Immaculate, lily of purity, from the very first moment of your conception, you are filled with grace. I thank and adore the Most Holy Trinity for having imparted to you sublime favors, such as bestowal on you of this great honor, and I prostrate myself before you to beg a share of your graces. To you, O Blessed Mother, I recommend myself, and I ask you to protect me against the dangers of body and soul, most especially from the temptations against purity. Do not forsake me, Blessed Mother, because my salvation might be in peril if you would not protect me. I pledge to keep myself in a life of grace by imitating your virtues, and also through your gracious Immaculate Conception, I humbly implore you to grant me the special grace which I seek to obtain in this novena. Amen. Everybody, please kneel. O Mary Immaculate, I humbly ask you to intercede for the gift that will strengthen my faith every day, and for the light of God upon those who have fallen into sin like me. Preserve in me the kingdom of God, and help me not to fall into sin, and grant that my family and the whole society may always keep a strong faith in your most holy Son. Grant that through your intercessions may have greater strength and life amidst the many tempests and dangers of modern times. Through Jesus Christ our Lord. Amen. O Mary, conceived without sin, Pray for us who have recourse to you. the final prayer. Let us pray. O God, who by the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary did prepare a worthy dwelling place for your Son, we beseech you that by the foreseen death of this, your Son, you did preserve her from all stain. So too you would permit us, purified through the intercession, to come with you. Through the same Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, world without end. Amen. Let's sing the final hymn. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
maya pabengi po kay katamungan. Kaniting banal akapag masusyan, yabe tala po ka rin kay katamong panalangin, ding makatukking kayadwanan. Para king kapasalamatan daring Sardas and Luz Medinain family at Pio Pingol. Para ngaldo ng Kebaitan, Perlito Canlas, Vianney Christine Canlas. Para king special intenciones dari Maria Alicia Salenga, Mary Manet Pineda, Familia Paldeng, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Remy Dungkayan family, Jerwin Uliege, Patrick and Camille de Jesus, and Pamela Abanyo. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Remigio Pangan, Mario Pasion, Benita Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Fred Cabalia, Cesar Uliege, Maria Nieves Gozun, Angelica Ginto, Jetro Viray, Victoria Pamintuan, Walter and Irene Autencio, Lorenzo Lagman, Jasmine Pareño, Emeline Entakaw Inove, at Josephine Palafox, at ding sablang kabatad tang para king pamantabi at proteksyon ng banala espiritu, king pamilya ng Ani Razon, at pamilya ng Antonio and Josefina Guevara. At para king alanggang kapainawan daring kapatad tamong Mayango Bie, ni Manuel Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, General Amado de Mata, Merla Mangalus, Siriaco and Rodolfo Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Jose, Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Marian Ocampo, Richard Cabalia, Rico Calilung, Anisha Tudin, Emiliano A. Nieves Sablan, Benjamin, Isabel, and Susana Lagman, Felisa and Luis, Domingo and Encarnacion, Santiago and Matea, Amado Salazar, at ding sablang kaladwa king purgatorio, at detang alanang makaganakapa karela. At makanyan mo naman para king kaligtasan ng balang metong kekatamo, laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kekatamong iganaganang frontliners. Siklaw tamo po para king Horacio Imperata. King lagyo ning igpa, ampon ning anak, ampon ning Diyos Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami. Aminan mi laring kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit keko, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami at may kakamate na karing dakal ataw. Adwan mi ngeni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iyatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi, king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na.
Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi Loret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo Loret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alang anggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-abe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon, tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Mo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kagulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. Nilagyon ng igpa, ang poning anak, ang poning Diyos Espiritu Santo. Amen.
King lagyo na ningigpa, amponing anak, amponing banal, ay Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lubod na ning Diyos, at ing sala ning banala Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya kaanti mo rin. Si siyan talangin din kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, kaniting banala misteryo. Ginuwi ka ing pepatawad king Jerusalem, karing mga rinat at makasumami ng pemanyapat Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginuwi ka ing sinabi, malyaring pikawan yan ning tao, ding pisan metong ning Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginuwi ka ing sinabi, pipilit miing diborsyo, uling mga siyas ke buntok, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa nakatamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala nakatangan sana king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay igpami, ituro mo kesa ng lugod, karing kalam ang makapadurot kaya kami. Pasulungan mo ing kasalpantayanan mi kaya ka, at idala mo ing tiwala mi king ni pangako ng kaganapan, king tulaning kaya kang kayarian. Itiyaduan mi kapamilatan ing ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo, at ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Ezekiel. Pasibayo yang migsalita kanako ing Ginoo nga na, anak ning tao, ipakilala mo king Jerusalem ing makasumaming baging depat na. Sabyan mo king Jerusalem nung nano ing sasabyan na keya ning Ginoo kayang Diyos. Mibait ka king labwat ning kanan, metong yang Amoreo itatang mo, at Hetea iimam mo. Kanitang mibait ka, alamang memutut king kekang pusat, o menos, o menguskus asin, o memalot keka king lampin. Ala metong mang melunos keka, bang daptano mo sa keka, ing isano paman kareti. Kanitang mibait ka, alang metong mang makiburi keka, miyug seka king metong amalwalas amarangle. Kanita na kuman linabas at igit dakang kaso-kaso king sarili mong daya. Makabalot kang daya, at eko namang ayam-yam ing era ka iligtas. Peparagulda kang anti ing metong amalabong at tanaman. Meragul ka at mesikan, ampong mitas at meging metong kang dalaga. Masanting ya ubog ing salumo, at makaba kabuak, dapot lubas ka. Inya pasibayo kong linabas ka rin. Apansingan ko, king dinatang na ing oras asukat na kang malsinto. Binalot kaya king kanakong imalan, ing lubas mong katawan, at penagkukong luguran da ka. Kasalda ka, at meging kanako ka. Nga na, minggin ng Diyos. Kay ba't nanitaw, kinangwa kong danom at inos ko ing dayang at tsukera. Kiskusan kong larong olibo ing balat mo.
Pepaymalan da ka, king imalan a binordahan. Dininan da kang sapatos a megawa king pekamasanting diling balat. At dininan aptas king buntok a megawa king mapinong linen. At metong a balabal a megawa king seta. Pepasaluran da kang pulseras at kwintas. Dininan da kang singsing para king arong mo, at tingga para karing balugbog mo, at malagong korona para king buntok mo. Pelamutian da ka karing ginto ang pampilak, at parating misusulit imala na linen at sedang binordahan. Mengan ka king tinape, amegawa king pekamasanting ayarina, at ating kang pulot panilan, ampong larong olibo, ban pagkabiyayan mo. Alang ka para inglegwan mo, at meging metong kang reyna. Mibantog ka karing sablang bansa, uli na ning ganap mong legwan. Uling ako, ing pepalagu keka. Itiya ing sasabiana ning Ginong Diyos. Dapat gewa mong puhunan ing legwan mo at kabantugan bang matutod ka king siping na ning ninumang lalaking lalapit keka. Dapat pakundanganan ke ing kasunduan agewa ko keka inyang kayanakan ka. At kambe mo gawa kong kasunduan a manatili, king kapilan paman. Patawaran ko ing sablang kasalanan adepat mo. Dapat emulay kalingwan deti, at king dine mo, ememan akwang ibukla, ing asbok mo. Ing Ginong Diyos, ya ing magsalita. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing dalita mo pong pakibat, lipat ning mimimwa ka kanako, ngeni pamatulan mo ko. Ulitan tayo po. Lipat ning mimwa ka kanako, ngeni pamatulan mo ko. Ing Dios yang talapagligtas ko, ya ing kakong panaligan, at ala na kong pitakutan pa. Diri na nakong sikanan, ya ing kanakong kaligtasan, nung makananong makaibiyatula ing danong king mawo. Lipat ning mimwa ka kanako, ngeni pamatulan mo ko. Pasalamat kayo king Ginoo, maus kayo king kayang lagyo. Ibali tayo karing sablang bansa ing dapat na. Ipamali tayo bang mi parangalan yang lagyo na. Lipat ning mimwa ka kanako, ngeni pamatulan mo ko. Dalit kayo king Ginoo uli ning mayap adepat na. Pabustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Pabustan yung ingbalang metong king Sion, kuli sakya at dalit. Uling marangalya ing banal ng Diyos ning Israel, at manuknangan niya busal ding kayang memalet. Lipat ning mimwa ka kanako, ngeni pamatulan mo ko. Talakad tapo ngeni ban parangalan ng maya pabalita. Itangan po, mataku kekalang ibuklat o Ginoo, banka kulang akit, dig makapagmulala ng katutuan, ning kekang kautusan.
king ginuman at tiliya kaya kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Ding mapila na pariseo, linapit lang ang Jesus at burireng pakirakpan king pamagsalita na. Ngarang mengutang kaya, paintulot na ba ning kekatang batas? Ingi diborsyo na ining metong alalaki ing asawa na paulining sano pamang kasangkanan. May kibat siya Jesus nga na eye pawari abasa inganti kaniting kasulatan kanitang kamumulan ing miglalang gewa na lang lalaki at babayi at nga nang sinabi ulinita ing lalaki lakwanay tatang na at imana at makyabe aking kayang asawa at ilang adwa maging metong nalamu inya nalaadwa nune metong nalamu ulinita ing tao no malyaring pikawan yan ding pisan metong ning Diyos. Ding pariseo kitang da kaya nung makanyan, bakit inutos ng Moises king ing metong alalaki bayo ne kawan yan ing asawa na kailangan ing di na nakatunayan king pamikawanira at kaybat malyari na lang mikawan. Mekibat si Jesus, pepaintulot ng Moises, ing adibor, syuyo laring asawa yu, uli na ning kesyasan yu bunto. Dapot, kanitang minuna, makanyan. Niyang ni sasabyan ko kaya kayo, ninuman ning midiborsyo king kayang asawa, kabang iti man migtaksil, kay ba't mekyasawa yang aliwang babayi, mikakasalayang pamakipangalugod. At ing lalaking makyasawa king babaying kewan niya na ning kayang asawa, mikakasalayang pamaki pangalugod. Sinabi ring alagad na kaya nung makanya ning sukat tukyan tungkol ka ring miyasawa, masanting pa ing na makyasawa. Pekibat ng Jesus, bala ng tao, malyaring makatanggap king sinabi yu. Nune, deta mong pagkaluba ng makanyan ning Diyos. Uling miyayaliwa laring sangkan nung bakit ating taong makyasawa. Ating makyasawa, uling katutubura. Ing makyasawa. Ating namang makyasawa, uling ding aliwa sa sariyan dong papakyasawanan. At ding aliwa, makyasawa, alang-alang king pamag-ari ning Diyos. Itang malyaring tanggap kaniti, tanggapane. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Panahon na pakanu ning Ginong Yesus, legal na ing divorce. Ot Moises pepaintulot ng i-diborsyo yula ring asawa yu. Ing kukutang da kanu rening man yubok king Ginoo. Naliwa naman kanu ing divorce. Uliping legal neman. Ing kukutang dayapin ing sangkan. King sano pa mang kasangkanan. Nanong sangkan at pwede neng kawan yan ning lalaki ing asawa na adultery ning babaye. Masalese magluto ing babaye, sinawane ing lalake, kanita kanu deni, legal grounds la for divorce. Miyaliwala opinion ding tao, kareti, nyapin, sano man ing pilina ng sangkan ning Ginong Yesus para divorce. Siguradong maging yang controversial. Anya, pekibatan ing kutang nanong sangkan nune ing pekibatan yapin ing divorce mismo. Gusto ing mikakawane gusto ing mididiborsyo nga nang mekibat
ning Ginu legal ing pamikawani uwa pero moral neman. Yan. Aliwaya po kano ing legal keng moral. Listong sinabi tamong legal, ya pining batas keng gobyerno, keng mataning tao, keng mataning gobyerno at ning publiko. At iting legal a batas, papanigana ing pamikawani. Uling panusigana itang ugaling sasawa, titikal, mangalingwan, sasawa king pitangwanan, manikal king responsibilidad, mangalingwan king pisabe, king commitment. Ing kanong divorce, manibatan niya king pamiyabe ating pasubali, pamiyabe ating kondisyon na abayan da ka nung pamipi mo ko, nung ulyan mo kong maranon, nung aldo-aldo mandilo ka. Makanya niya po kaning ing legal. Ing moral naman, yapining batas na ning apong Ginu. King mata, king panakit ning apong Ginu. At paano siga naniting moral a batas ing ugaling apong Ginu. At nanuya ing ugali na ning apong Ginu. Tututuya king pamitangwanan. Mapibabataya king obligasyon na. Tapat iya king pisabi. Nga ng propeta Ezekiel king mumunang pamamasa. Nengi nga pong Ginu, iyang makyabe, eya kakawani, eya makipagkawani, eya makipagdiborsyo ing Diyos keng tao. Kasi ing lugod na ni nga pong Ginu, alang kondisyon niya. Nga na ni nga pong Gino, keng tao, luguran da ka. Nga na ni nga pong Gino, keng mumunang pamamasa, king Jerusalem, luguran da ka agyang makasumami ka depat. Luguran da ka agyang alanang makiburike ka. Luguran da ka agyang pang mikasala ka. Ing kanong tuntunan, daring malsintang kalupa na ni nga pong Gino, no to divorce. Eda ka lakwan, eda ka batingan ni kawanyan. Luguran da ka agyang nino ka pa, agyang nano ka pa, maging sino ka man. O yan kanuing lugod na ni nga pong Gino. Ing lugod agpangking moral a batas. Lugod yang alang pasubali, lugod yang alang kondisyon, king pamiyabe kakawani, karin miya kanu damdaman nga pong Ginu. Uling king pamiyabeng kakawani, karin ka kanu manakit sikanan, manakit pag-asa, manakit saya, ka manakit sikanan king pamikawani, ka manakit saya, king pamaglakwan, king pamaglawot, king pamikawani, damdaman tayang magsalita, ingapong Gino, nga nang sasabi, eda kalakwan, eda kakawanyan, maging sino ka man. Mitmong kapanaligan, ipaladtalang yan ni King Ginu, ding kakatang panalangin. Pakramdaman, no ring pakiramdaman, no ring mamaus kaya. Nga tamong yaning manalangin, pisan metong mo kami king lugod, o Ginu. Pisan metong kami king lugod, o Ginu. Para king meto balayan ng Diyos, sana apalaganap dala at asane king biera ding aral ng Jesus, dikil king usto at marangal apami biyebye ning pamilya.
Ipanalangin ta, King Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod, o Ginoo. Para ka ring magsadyang kasal, manano na sanang pakibalwandang niya masamas, ing katungkulan dang tanggapan, at iyagpang ing karelang paintungol abye, king kaburya ning Diyos. Ipanalangin ta, King Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod, o Ginoo. Para ka ring pamilyang Kristiyana, sana manatili lang tapat king metong at metong, midamayan king tula at kasakitan, at mibiyebye king pamisan metong at lugod. Ipanalangin ta, King Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod, o Ginoo. Para kaya katamong makatipon king pamagmasusing iti, sana at taguyod tala at apairal ding makakristyanong tuntunan at gawi, king pamibiyebye at ingatan ing dangalan ning pamilya laban ka ring maling kaisipan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Pisan metong mo kami king lugod, o Ginoo. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan dadi Sardas and Luz Medina and family, at Pio Pingol. Tanggapan na mo naman sana ning Diyos, ing kapasalamatan daring mag-birthday, Iperlito Canlas at Vian Christine Canlas. Ipagkalam na sana ng Diyos ang special intention dari Maria Alicia Salenga, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Remy Dunca and family, Jerwin Uliege, Patrick and Camille de Jesus, at pamilya Abanyo. Ipagkalam na sana ng Diyos ang kapag nasandang speedy recovery, healing, good health, ni Remio Pangan, Mario Pasion, Benita and Felicidad Reyes, Melisa Villanueva, Fred Cabalya, Cesar Uliege, Maria Nieves Gosun, Angelica Gintu, Jetro Viray, Victoria Pamintuan, Walter and Irene Autencio, Lorenzo Lagman, Hasmin Pareño, Emeline and Takaw Inove, at Josephine Palafox at ding sablatang kapatid ama sakit. Para king pamanantabet protection ning Banalaya Espiritu king pamilya ng Ani Razon at king pamilya ng Antonio and Josefina Guevara. At Yulino sana king kayaryan ng maligaya ding kapatid tamong mayangon na king Bie. Lalong-lalo na Manuel, Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, Amado de Mata, Merla Mangalos, Siriaco and Rodolfo Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Jose Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Marian Ocampo, Richard Cabalya, Rico Calilong, Anicia Teodin, Emiliano and Nieves Zablan, Benjamin, Isabel and Susana Lagman, Felisa and Luis, Domingo and Encarnacion, Santiago and Matea at Iyamado Salazar at ding sablang kaladuking purgatorio at detangalang makaganaka karela. Ipanalangin tamo mo naman ing sarili tamong kaligtasan laban king COVID, ing kaligtasan daring kapatid tamong frontliners, ing malagwang kapal danan daring kapatid tangating COVID kasalukuyan, at kapayapan karing kaladwa daring kapatid tang mete, uli na niting pandemic. Ipanalangin taking Ginoo. Pisan metongan kami king lugod, o Ginoo. Aduan tangya ni ing kaya katang sariling kapagnasan. Oyig paming malugod, birian mong mibait yung kaya kang anak, ban mi katawan yang tao, at mi pailalam ya, king pamaningat Darius at Maria, maging uliran nila sanang alimbawa, ding banal ng pamilya ning Nazaret. Itiyaduan mi, king lagyo ng Kristong Ginumi. Amen.
lubas ng pagkalantaw ngayon, naman talaga. Manalangin kayo kapatid, ban ing kakatang dawon matanggap ya harapan ng Diyos igpang mayupayang tutu. Tanggapan sa aning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyu, king kaya katang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O igpaming miglalang kabang mititipon kami baniyang pang dingke kaming ayin, manalig king kang lugod, papagbanalan mo sa kapamilataning pamagkalub mong dake ning biyemo kaya kami, at kapamilatan niting Eucharistia, patawaran mo ring kaya kaming kasalanan. Itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya kaya kayo, At keka antimuri, iyat nayo ring pusuyo. makayat na no king ginu. Masalamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin. O yigpa, Diyos king alananga at lubos mayupaya. Lelangan meing metoyato, akekang babayo at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo, ing puryan dakat pasalamatan, ding balayan akekang binukod, at ding banal aparating kekang kayantabe. Kambering sablang koro, ding angeles karin banwa, daralit ming kekang ligaya, makyabe kaming alangtok ng babya kapuryan keka, at ngami ngening kakanta. Katas kataasa, o sana, kakatas kataasa, nwa darata, king lagyo ning Ginuon wan niya, nwa darata, king lagyo ning Ginuon wan niya. Hosanna, Hosanna, kakatas kataasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas kataasan. Tunekapin banaloyig pa igaying panibatanan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampumi, pabanalan mo sana. Deningayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming ni Yesu Kristo. Bayuyami daun kusang lub, king pamaylas at kamatayan, king wane ing tinape, at pepasalamat yakeka. Piraso ne, at binyane ka rin kayang disipulo nga na tanggapan ye, iti ikongan at kanan ye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo.
Makanyan mo naman kay bat na ningapunan. Kingwana ing kalis at pasibayong pasalamat kaya ka. Binyana ing kalis karing kayang disipulo nga na tanggapan ye iti ikongan at minumko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ning daya ning bayo at alang anggang tipan. Na mi bubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Sublime bien, acre basibayu, king kawaka Inyang yan igaganakan miyoyig pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebyening anak mo. Darawon miyakeka iting tinape na ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka ing pepalyar yan mo kami matang pangtalakad arapan mo ban sumuyo keka. Papakong babaming pagamuwa mo king ikamingan sanang misulo-sulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banala Espiritu. Ganakan me oyig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyato, ban miganap yaking lugod, kambening kaya kaming Papa i Francisco, kambening kaya kaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepay nawa na at manenayang pangasubling miye at ding sablang mayangon na king biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan lalong-lalo na ding mayangon na biye apanalangin mi kaniting misa. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanangga, ban kayabe ng Maria ing Birhen, indo ning Diyos, kayabe ng San Jose at kayang esposo, kayabe daring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaboryan, king kakabanan ning panawon, puryan, daka at paligayan, kapamilatan ng Eso Kristong kakanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya migpang mayupayang tutu, kagum ning banalay Espiritu, pupurian daka at parangalan, manggaman king alang angga. Ngani manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod kingig pa, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ipami ayat syuban nuwang mi samban yaing lagyu mo
Datanging kayarian mo, mi pamintuan loob mo ket isu alip antibanwa, mi pamintuan ing loob mo ing kakanan mi aldo ibiemu ke kami kingaldo ngeni ampo ipatawad mo ke kami ding salami ke ka antiing pamamatawad mi garing mikasalake kami mga yemuke paisawul king tuksu nunne ikabus king maro. Ikabus mo kami, O Ginoo, king sablang maro. Malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu. Parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alang-ang. O Ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan dalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, ding kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayana na, ning kaya kang iglesia. Pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapanan ning Ginoo, manatili sana kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. Ipakit tangeni, ing mikakametong taking kapayapan. Ang nilakla ko, ing kasalanan ni Yatu. Ibigyan mo ke kami, kami kapayapan. Ibigyan mo ke kami, ibigyan mo ing kapayapan. Niyoing kordero na ning Diyos, niyoing milalakoking kasalanan na ning Yatu, nuan laring mayayawos, kingapuna na ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat igkas niya yung amano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo, Amen.
Manalangin tamo. O paming malugod, kabang babyeme kaya kami, ing katawan at dayan ing kaya kang anak, ang tabayanan mo kaya sana king kaya kang espiritu, ban parangalan da ka, emo ka rin kaya kaming labi, nune king pamibiyemi, bakeng makalo king kaya kang kayarian. Idiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman na tiliya kaya kayo At keka at antimurin. bendisyonan na kauning Diyos sa mayupayang tutu, ingig pa at inganap at ing banal ay Espiritu. Amen. Ang kaya katamong misa mi daon ne, umen ako king kapayapa ng Kristo. Salamat, King Diyos.